Ruhut Sitompul dohot istrina na tong ro i perayaan i mandokkon selamat ulang tahun tu Tio Monica Sibarani, jala las mancaritahon kisah ni halak i songon dia mandalani parrumahtanggaonna na jonok saleleng on. Jangan lupa subscribe YouTube channel Toba TV dan pastikan untuk kamu menyalakan lonceng notifikasinya. Diadopi sian kalangan tokoh publik Batak perayaan ulang tahun parnijabu sian Presiden Direktur Kelapa Sawit PT Hutahaean, Harangan Wilmar Hutahaean, mansai marlas ni roha. Irayahon i Ballroom Hotel Labersa Balige di ari Sabtu borngin, 17 September 2022. Hotel bintang opat pertama i Kabupaten Toba, jala nampunasa hotel i ima Bapak H.W. Hutahaean. Pas di ari Rabu 14 September 2022, Tio Monica Sibarani manang Ompung Gora Boru, gonap ma umurna 83 taon. Di perayaan ulang tahunna i, ro do angka anakna, pahompu nang tu cicitna, sian pasangan naung puluan taon mambina rumah tangga, jala na pabalgahon perusahaanna i berbagai daerah. Ruhut Sitompul dohot istrina na tong ro i perayaan i mandokkon selamat ulang tahun tu Tio Monica Sibarani, jala las mancaritahon kisah ni halak i songon dia mandalani parrumahtanggaonna na jonok saleleng on. Dan sekarang kita bisa lihat di ulang tahun yang ke-83. Mari kita tepuk tangan. Ini semua berkat Tuhan Yesus. Inang sekarang sehat. Itulah yang saya katakan. Jujur saja, Amang Hutahaean ini tokohnya orang Batak. Pak Luhut Binsar Panjaitan sangat menghormati. Sangat, sangat, sangat menghormati. Kalau kita kumpul-kumpul orang Batak di Jakarta, tokoh-tokoh, siapa pun dia, lapisan yang baik itu yang ada di Jakarta, yang ada di Medan, di kabupaten, dia undang, saya dihubungi. Put, tolong, Amang Hutahaean itu ada. Wah, kenapa, Bang? Itu tokoh panutan biar semua, biar orang Batak ini tahu siapa Ompung Gora Hutahaean itu. Jadi seorang Pak Luhut saja sangat menghormati Amang ini. Nah, di situlah terus terang ini semua karena kebesaran Tuhan Yesus kepada umatnya istimewa Ompung dan Ompung Boru.